Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ leh te tcuh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˬ lawˉ peuˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 6 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw chi ve teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, leuˆ yuˬ puiˉ ve chaw tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ puiˉ ve chaw. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'oˆ leh tawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hk'e le maˇ tawˆ law le. Leuˆ yuˬ g'a ve a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve htawˇ kaꞈ, maˇ g'a caˇ ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ maˬ htawˇ kaꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi ve lehˬ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ tehꞈ na g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ puiˉ ve chaw, chi teˇ co-e lehˬ ngaˬ hui awˬ pon leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ law k'o, coffee teˇ maˬ ceh ngaˬ hui dawˬ gaˇ kaꞈ, coffee te tawˆ ve awˬ meh laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Miko maˇ k'oˆ, Premier maˇ k'oˆ, Nest maˇ k'oˆ, Buddy maˇ k'oˆ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o, ngaˬ hui henˇ gaˇ ve cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh henˇ gaˇ ve cawˇ yehˬ htaꞈ henˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, chi beuꞈ awˬ co-e 21 ha hk'awꞈ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ji leuˉ leh a yehˬ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo leuˆ yuˬ puiˉ jaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ g'aˇ lehˬ, Yawˇtaꞈ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to chi leuˆ yuˬ puiˉ jaˇ ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Pawˇtiˆhpaˍ jawˇmawˇ ve miˇ ma awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ laꞈ haˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Yawˇ Pawˇtiˆhpaˍ jawˇmawˇ miˇ ma beˬ ve lawˇ ve htaꞈ yawˇ tawˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Leuˉ leh htawnˍ hk'aw geh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˉ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ hpu g'a k'awꞈ mawˬ taˉ le k'o, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, Yawˇtaꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yawˇtaꞈ hk'a shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ leuˆ yuˬ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ k'o, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'a shuˍ leuˆ yuˬ puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ a shu htaꞈ k'awꞈ nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ naˉ ehˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh, chehˇ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ meuꞈ la ve yoˬ ceˇ. Awˬ meuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ yawˇ awˬ paˇ lo la leh, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ lawn shehˆ lawn cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn pui te law a ma le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve, haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ hpehꞈ piˇ tuˬ te leh caˇ-oˆ yaˇ k'oˆ leh beˬ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ chi caˇ tuˬ htaꞈ ceh, caˇ tuˬ htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ taˍ ve yoˬ. Chi ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to kaꞈ caˇ tuˬ htaꞈ le yawˇ maˇ leuˆ yuˬ taˉ lawˬ k'oˆ ve awˬ lawn pui teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ daꞈ kehˬ ve venˇ lo shiˍ k'ai peuˬ leh, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'oˆ lo teh taˍ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Pawˆ ce hk'a yaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ beˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ neˇ haiˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve, Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ k'oˆ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ ve htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ taˉ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law, neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ beˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ le k'oˆ k'o, mvuh jaˇ ve hk'aw teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Shiˍ k'ai peuˬ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ hkui tcuhˉ teh leh oˉ k'oˍ pui yaꞈ. Pui ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ leh, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ beˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi ve gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw g'a shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to awˬ meuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ piˇ lawˇ piˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ to htaꞈ cuˇ leh beˬ piˇ lawˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ piˇ lawˇ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ leh meuˇ leuˆ yuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ to laꞈ ka htaꞈ leuˆ yuˬ taˉ ve, laꞈ ka taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ jaˇ ve yoˬ, tuꞈ jaˇ ve yoˬ, hpehꞈ paw tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ taw tuˬ kaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ yawˇ leuˆ yuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, laꞈ ka hpehꞈ taˉ ve lawˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ leuˆ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Hk'aˬ hk'e te leuˆ yuˬ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ a shu yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ k'awꞈ ca nyi tehˆ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A sheh htaˇ Yawˇtaꞈ awˬ lawn leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, physical needs k'oˆ ve awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui leuˆ yuˬ k'ai tuˬ laˇ. Caˇ ve dawˬ ve hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, hk'a dehꞈ g'a chehˇ tuˬ g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh leuˆ yuˬ k'ai tuˬ ve laˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ social needs k'oˆ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui leuˆ yuˬ k'ai tuˬ ve laˇ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˬ hk'e te k'o hk'aˬ hk'e g'aꞈ te tuˬ laˇ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˬ hk'e te caˇ k'o hk'aˬ hk'e te g'aꞈ caˇ k'ai tuˬ ve laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw nawˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi economic needs k'oˆ ve le. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ hpawˇ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ngaˬ hui leuˆ yuˬ k'ai tuˬ ve laˇ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh te k'ai ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ teˇ hpaˍ hpaˍ bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o kaꞈ le, a shu yawˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ pon ceh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ k'ai ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a kaˇ jaw chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ g'a tuˬ awˬ pon ceh te k'ai tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui hk'aw nawˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ law k'o spiritual needs k'oˆ ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ co-e awˬ ceuˬ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ oˬ ve hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, church shopping k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ maˇ te la ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shopping k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui ကုန်တိုက် lonˉ teˇ hpaˍ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ kuiˬ lo k'ai leh, mawˇ vuiˬ toˇ ve shopping te ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Church shopping k'oˆ ve chi ve awˬ, ngaˬ hui ceuˇ caoˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'ai leh bon ca lawˬ toˇ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, co ha uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ca tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ la pon mehˍ. A shu yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ yaˇ gaˬ-oˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui leuˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui daꞈ ve yaꞈ k'aw taˍ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui ve a loˍ htaꞈ cuˇ leh leuˆ yuˬ taˉ ve venˇbaˆ cawˬ puiˉ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.